Маршалла ду шуьга, хьоме дешархой. Таханлерчу урокехь вай дуьйцур ду нохчийн меттан дошамех лаьцна. Муьлхачу а къоман санна, вайн нохчийн а меттан ду шен коьртаниг дош. Кибиев Мусбека башха аьлла дашах лаьцна. Шала шийла дош ду, дош доцург дош дац, цӀарал довха дош ду, мазал мерза дош ду. Дашо хазаво, дашо вазаво. Тайп-тайпана хьалдолуш йолу нохчийн меттан дешнийн йоккха хазна тайп-тайпанчу дошамашна словараш тӀехь гулйина, дӀаяздина ларъеш а хуьлу. Шен къамел кхин а вон а, мотт кӀоргерга Ӏамо лууш волчун муьлхха а стаг боккхачу тидамца дошамна тӀехь болх беш а, меттан дешнийн хаза Ӏамош а хила веза. Дошамаш, словараш шайн Ӏалашонашка хьалха хӀитточу декхаршка а хьаьжжина, тайп-тайпана хуьлу. Масала, энциклопедический, дешнаш довзийтаран, толковый, гочдаран, переводной, шина меттан, кхаа меттан, дуккха а меттанийн дошамаш, орфографический, школьный, академический, дошаман хазна, словарь сокровище, терминологический, философский, педагогический, политический, медицинский, юридический, технический, фразеологический, исторический, фразеологический, диалектийн, этимологический, синонимический, норматический, литературный меттан словарь. Нохчийн маттах арахецнарш башха дукха дошамаш ца хиллехь а, цара вуно доккха гӀо дина вайн мотт дика Ӏамо луучарна. Вайн меттан дешнийн хазна гулъеш, дошамаш язъеш, доккха гӀуллакх дина Ӏилманчаша Мациевс, Гугиевс, Алироевс, Карасаевс, вежарша БайсултановгӀар Дадаша а, Дауда а. Иштта кхечара а, цу балхана хераваьлла Жамалханов Зайди а ца Ӏийна. Цо а яздина мехала дошамаш. Нохчийн меттан дошам хӀоттийначу воккхачу Ӏилманчас, Кавказан этнограф Пётр Карлович Услара и дошам арахецна 1858-чу шарахь Тифлисехь. Дуьххьара арахецна нохчийн меттан дошам яздинарг Ӏилманан белхало Мациев ву. Меттан дешнийн хазна ларало ораман схьадовлаза дешнаш. Лексикехь коьртаниг дешнийн коьрта хазна ю. Царах кхоллало схьадевлла дешнаш. Буьйцучу маттаца йолу дахаран чӀогӀа мотт ца хилча, цкъа а Ӏилма а, говзалла а, дахаран хи долу гӀуллакхаш, цхьа а хӀума а Ӏамалур дацара. Цундела ала йиш ю, адамийн дахарехь уггар йоккха хазна вай саццаза, массо а ханна оьшуш болу мотт ларало. Муьлххачу дешан ши агӀо хуьлу: аьзнийн агӀо, маьӀнийн агӀо. Аьзнийн агӀонхьара дош дешан дакъошка а, къаьст-къаьстинчу аьзнашка а декъало. Масала, коре. Хьалхара коре, шолгӀа коре. Цу дешан ши дешан дакъа, диъ аз ду. МаьӀнийн агӀонхьара коре боху дешан маьӀна лучу шина дешан декъе, шина морфеме, ораме а, чаккхене а декъало. Коре, кор, орам. Лард а ю, ткъа е чаккхе ю. Лард, орам, кор хӀумаллин маьӀна луш ду, ткъа меттигниг дожарна чаккхе е меттиг гойтуш, меттиган маьӀна луш ю. Масала, йоӀ коре дӀахӀоьттира, кор долчу метте дӀахӀоьттира бохург ду. МаьӀнийн агӀо шина кепара хуьлу: лексически маьӀнийн агӀо а, грамматически агӀо а. Дешан лексически маьӀна ду, дешан кхетаман маьӀна ду. Масала, кор чохь сирла хилийта а, аре дуьне гайта а дагалаьцна чохь Ӏаш цӀена доьгӀна, иза цу дешан лексически маьӀна ду. Дешан грамматически маьӀна ду цу дашна грамматико, грамматически билгалонаша луш дерг. Масала, кор цӀердош ду, юкъара цӀе ю. Цхьаннен терахь ду йоьалгӀа класс, цӀерниг дожар, хьалхара легар. Дешнаш довзийтаран дошамо тӀехь дешнийн маьӀна гергарчу хьесапехь кхо кепара довзийтар мегар ду. Хьовсур вай кхулахь довзийтинчу дешнашка. АтоькхӀ. Шен бен ца беш, кхечу олхазарна беначу хууш дохкуш а, хьуьнхара зене сигалматаш хӀаллакъеш а, ехо хьевзина зӀок а, коьрта тӀехь жима кӀуж а, бероза мас йолу бовхачу махка дӀадоьдуш долу олхазар, кукушка, оьрсийн маттахь даьккхича. Аьрзу ю, хьевзина зӀок йолу, акхалла долу, ламанан я аренан нуьцкъала олхазар, орёл, беркут. ХӀуттут ю, хьевзина еха зӀок, къорза мас, коьрта тӀехь боккха кӀуж болу, хӀуттут бохуш дека бӀаьстенан олхазар, удод. Адамат ю цӀена бос болу, бууш, шех томат доккхуш хуьлу хастам, помидор. Иштта. Меттан дерриге а дешнаш девзаш цхьа а стаг хуьлуш вац, я хила ца тарло, я хир вац. Стагана дика хаа тарло шен говзаллин, корматаллин дешнаш. Уьш дерриге а девзар дац цхьана стагана, амма дош довза, дешан пусар дан вайх хӀора а декхарийлахь ву. Дерзош ала лаьа Шайхи Арсанукаевн дешнашца. Довха дош аьлла, цхьаъ хьаста дог дагӀахь, сихалолахь дӀаала, кханенаш са йохкуш. ХӀун хаьа кхана и, дагара далахь, я висахь тӀеваха, ала йиш йоцуш, Ӏодика йоьлуш. Дош довзарехь, дезарехь Дала аьтто бойла.